Ebosa o. Ọmọ rẹ gie, ọmọ na gbọn nọ. Ọmọ na gbọn nọ, but when you Ọmọ na gbọn nọ, my brother, ọmọ na gbọn nọ, but eki nọ do ni ẹ ma, ẹ ma. Ẹ ma. When you pack flow, bro. When you pack flow, eme rọ, eme rọ, eme rọ, no be that, eme dey o, no go there. Mẹ a te mu guy ni, mẹ te gbe mu ẹvbo iku, ivbi patronize ẹ. Ọma, Adegha na gu musician guan, Adegha na gu musician guan do. Ọmọ ege, ọ gha ọmọ ka nọ khian ka attack. Ọ wa respond, ọ wẹ la ro ya na, la ro. Just imagine that. Wa la, wa la, wa gu mwẹ gie iwinna nẹ. De emwa ni kẹ, de ima ya do ta yọ later, ma do ta yọ later. Iwinna ni a gie na ya must to gie. Wa gie, wa ma gie. Gie na ma họn nia. I will send this message to Omorege. Isan kpọlọ gbe ne ọ yan ọsiọnrẹn. Ẹvbo gha lẹ, ẹvbo gha la ne okhuo, ọ gu ga mwẹ. Ẹvbo gha la ne okhuo, te ọ gu ga mwẹ. U miẹn vbene Omorege ye, ka vbe ta ẹmwẹ ọkpa sin na wẹ ima ne obọ ma sẹ erha ima vbe iye ima re na. Ma gha miẹn igho kherhe nẹ, erha ima ru ima ghi rre odukhun. Ẹdo ọ ta kakabọ wẹ, ovbi ẹsọn gha miẹn uwa, ẹ i ye eke ne ọ ke kpa. Ẹ i ye eke ne ọ ke kpa. Wa ya fẹ, wa ya fẹ darọ. Ne ọ ẹ ti reach ẹ, ọ reach ẹ, ẹ ti mwẹ ne ọ ba ghe ya, ẹ ti call ẹ, I tama ẹn. Sokpan ọkpa nọ, ima ho ne irẹn dẹ gu ọmwa guan rhunmwuda uyinmwẹ ọmwa, ukpọn na kan yọ. Ma ya fẹ ne ọ guan na, ma rẹn vbe ọtẹn ima ne ọ guan ni, ọ ma guan te. Then, now, ma tọghe ne ọ wan nẹ, gi ma tọghe ọvbokhan, gi ma gu ọvbokhan guan rhunmwuda ọvbokhan sẹ ukpẹ vbe owẹwẹ. Ẹ baba, ọna okẹkẹ tobọ yi. Now, I want to tell you this. A miẹn rẹ vbe idia vbe azẹn, ọmwa rrie nẹ. Wa wẹ musician khin, u vbe mianmian, ẹ mianmian wẹ ọmwa ma wẹ iwinna ni. Kakabọ. Ọmwa rhie uwẹ ladian, ọmwa yan ne ọ yan otiti ko, a ma da diẹn ẹgbẹ. This message go to Ẹguasa. Ọmwa, Ẹdo wẹ ọmọ ne ọ ghi ne ọ wan vbe owa, ne ọ ma dẹ ẹtu, ọ hu ukpo na gbe ẹtu ke ladian. Yeah, that's true. A ma wẹ ẹtu, ẹtu ke ẹtu ne ọ ghi vbe mwẹ ẹdẹ nẹ. Ẹguasa rre emwa, Ẹguasa rre emwa, a gu ẹguan direct. No. I gi unu ya. He just enter your phone. Yes, let them invite him. Let them invite him. Ọrẹ ma wa, ọrẹ ma wa watch. Okay. Then I want to quickly send this message through to him. Ẹguasa, ọtẹn ima ya ru khin. You are too lean. U kherhe egbe ne ọ fi unu gie egbe okpia vberriọ. A rẹn wẹ ẹmwẹ ne ọ ta ọ ma ta ẹse. I de dubọ mwẹ gbe udu, ọkpẹ ni ke ta ẹse. Kẹmwẹ kẹmwẹ ne ọ ta, ni bun vbọ, ọ ma ta ẹse. Ni bun vbọ, ọ vbe ta ẹse rhunmwuda ọmwa opinion ọghẹ. Ni bun vbọ vbe ya gualọ view. Erriọ imẹ ka yi rhunmwuda ya ghe page ọghẹ, miẹn wẹ ọ ya gualọ view. But there is something. Wa khian guan, ẹ guan gie iran ne ọ rre ẹvbo ebo. Pick that person out and talk to that person. Rhunmwuda asan ikpokpo na ya gbe iyale, ọ gha sẹ egbe iyawo. Mẹ gha ka wa ma gu mwẹ guan vbe na, wẹ ẹ i mẹ Ẹguasa gha gu guan. Ẹdẹ ọvbehe ọ vbe gu mwẹ guan, ọmwa vbe wẹ wa ma gu irẹn guan, ọ vbe do gu ọmwa ni guan. First of foremost, u kherhe egbe vbe uwu a musician ne ọ rre Ẹdo ne ọ kue ladian do guan. You are too lean. Ọvbokhan kherhe o, ekhin vbe uwu ẹre o. Ọvbokhan sẹ ukpẹ vbe owẹwẹ. Itẹngbemu nọ na, Itẹngbemu. Baba, sẹ Itẹngbemu a re, a miẹn ọmwa ne Itẹngbemu. Ma ni ivbi Ẹdo, a wa jọ ni ya wu ima, ma Tẹngbemu, ma ya wa nọ. Erriọ nọ, erriọ nọ. Is our pride. We are, ọ si ẹdẹ na wẹ ma Itẹngbemu o, imẹ do ya fo. Sokpan ọkpa nọ, eto gha sọn, a rẹn kene u gba ro la. That's true. La wowo. Gbọghọ wẹ ye egbe, ne u miẹn eke na tọ, utọ mwẹ yi, utọ mwa saka, ne ima vbe miẹn wẹ ya ru, ne ima ni diẹn wẹ, rhunmwuda a vbe te ọdiọn diẹn wẹ. A vbe te vbene a ka vbe suẹn a ye obọ mu igho, I vbe sẹ wẹ, ka suẹn a ye obọ mu igho sẹ wẹ. Number one, ọnii na bọlọ fua. Number two, ekemwikemwi ne ọmwa ru vbe agbọn na, oreghe a ru emwi ya yi. U na wẹ, egbe, ọ gha te uwẹ ma guan vbe aban, u mwẹ right ne uwa ya tie ẹre. Epa, ghẹ, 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 ugbẹsẹ ọmwa ni ne ọ do ladian, ọ do kha wẹ a, irẹn ma tie ẹdẹ expect, ọmwa ne ọ gu irẹn guan na, vbene u ya gu irẹn guan, ẹko wa sin ọyẹnmwẹ. Musician wa gui. Ẹmwẹ dan rhie ubi dan gie ọ. Ọvbokhan sẹ ukpẹ vbe owẹwẹ. Ẹguasa, we all love you. Keep your mouth for now. Keep your mouth. Emwi bun, emwi bun, emwi bun, emwi bun, ne u na rhie egbe ladian, ne ọ ma khẹke, ne u na rhie egbe ladian. A miẹn ọmwa ne ẹmwẹ kpẹmwẹ vbe unu. A miẹn ọmwa, I ka vbe ta nẹ si egbe ọ ma rre vbe ẹghẹ ni na, a miẹn rre vbe idia vbe azẹn, ọmwa rhie nẹ ẹre. Ẹguasa, do a request, wẹ te vbe request o. U vbe do zẹ unu. Ma rre ẹzọ, ma ma vbe ho na vbe khama wẹ wẹ, erriọ uri na degbe la wowo ne ọ mu ẹmwẹ iku, wa ye mu ẹmwẹ iku. Ọ disrespect ọtẹn ima, ọ ma rhie ma wẹ, erriọ ye. Gbẹso, emwa so rọ nẹ gua control ru. Emwa eso rrọọ, ọ rẹn mwẹ, ẹ gua control ẹre. Vbene ọ wa ya họn, ọ nọ reply vberriọ ni. Wa gi ma ho ẹre vberriọ. Wa gi ma vbe ho ẹre ghe obọ ọkpa wẹ, ọmọ ẹre nọ, obọ na ya gbe ọmọ, a vbe ya si ẹre la owa. So, papa, no, the message, my round message be this. Look for that man and go and apologize to that man. Lao, erha mwẹ ghẹ. Ọ ma, that man, we no lie. No, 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 no. My brother, my brother, no, forget. Wa gu mwẹ vbe rhie ọghe mwẹ tuẹn. Wa la wo wo. Wa gu mwẹ vbe rhie ọghe mwẹ tuẹn, wa la. Ẹyin vbe rhie evba, ọ ma, ọ ma. Wa da vbe ọ, wa da vbe ọ. That is it. Wa la wo wo, wa wẹ sẹ. Wa dọmọ. Dọmọ sa. Ne imẹ vbe rhie imẹ tuẹn. Eke ne imẹ na vbe problem with iran ni rre owa. You know, there is one thing, I'm keep on saying it. You know what I mean? Like, imẹ kere man since morning, I've been, like, trying to let people know, iran ni rre owa, iran da vbe ima. Ẹ ma ya nọ rre ẹvbo ebo wan vbe egbe. Because emwa eso a gha guan sa, iran rre erhunmwu ọkpa gu emwa guan. Unu ivbi Ẹdo wa he miẹn. I don dey with some of our Benin men. If you see them, you no go even feel say they be Benin men here for this town. So, ne uwa rre evba, wa gha de, anything wa rhirhi de, imọto 10 million naira ne uwa fi, wa wẹ, whatever. I know some of guys here wey be say a factory ya ke ya mu imọto rre, new one here do. Wa ye emwa ni rre ẹvbo ebo ya khian ivie ko uwa ne uwa gu uwa ne uwa tiki wẹ wa rhunmwuda iran ye rhunmwuda uwa rre, iran mu uwa rrie owa iran. Exactly. So make wa, igho eso ne uwa, ne eso ne uwa ya bo wa, ẹ ma so ya fuel ladies ọghe ima, ima ya carry out business ima. Igho wa ya bo wa ne uwa na brag. Ọtẹn mwẹ Obosa, la ọghe gui. Those are the pride we are talking about here. Epa ide, epa ide. So, la wo wo. La wo wo. Ọtẹn mwẹ Obosa, to cut it short. On our platform now, tell him to apologize or we like you to everybody to the world, Edo to the world. Please. Epa, please, can I, understand? Can I proceed? Emwi, eke ne I na mwẹ problem with iran wẹ, wẹ ne iran wa ya downgrade emwa ni rre ẹvbo ebo, evba ni mẹ, ẹ i na mwẹ problem with iran. Mẹ mwẹ problem with iran, ọmwa ne ọ gha igho ghẹ or whatever. Please. Yeah, no, yeah, no. I apologize. I'm okay. Yeah, I apologize. Iran wa gua kherhe, iran ni rre ẹvbo ebo, iran wẹ, iran ni rre erhunmwu ọkpa. Bro, bro, respect, bro, respect. Bro, damn, any musician nọ rhirhi rre. Wa ivbi iran rrie owa, wa book, ọsẹ mwẹ so rrọọ na, nọ sẹ emwa ne ọ do tuọ mwẹ. Ne iran mu a rrie owa, I book hotel nẹ, I ghi igho ni da mwẹ. Because irẹn emwi ne ọ si ẹe, ọsẹ owa ma nọ wẹ ghe wa, ne mẹ na mwẹ vbe owa, ọ do a rre three bedroom apartment. Ọ do a gie, I book hotel nẹ, ọ kha mwẹ wẹ ne ọ die owa, erhunmwu ibiẹka rrọọ, I wẹ ẹ o, irẹn ne ọ sẹ na wẹ ne I book hotel nẹ. Avbe emwi na na ẹ avoid. Ọtẹn mwẹ Obosa, mẹ avoid egbe mwẹ vberriọ rhunmwuda ighẹ one room vbe ẹvbo ebo, ọ pay 3 years. Baba Ide, Baba Ide, esefe na wa kha, ni kha mẹ da dọghẹ wẹ. Anybody nọ rhirhi ke ẹvbo ebo fi ukpẹ gi uwa. Every 1 month vbe ẹvbo ebo, ẹ ma ya pay 1 year vbe Nigeria. Okay, anybody nọ rhirhi fi ukpẹ gi uwa, wa fi ukpẹ gi, ọ ghe gi iran ni rre ẹvbo ebo, ẹ ghi danmwẹ, because tax ne emwa pay, like last year na, almost about 11,000 pounds ẹ i pay vbe year vbe tax. That's Odogwu Queen. Danmwẹ, ma i uwa, wa pay tax, wa wẹ soso, igho ne uwa miẹn, wa biẹlẹ ya la wa. Ẹ just tire o. Anybody, all Italy, all the, no, no, even ọmwa nọ beg in Italy sef, at the end of the year, almost to pay tax. Ọ ma pay tax, ọ pay 900 pounds. Yes. So, wa ghi danmwẹ, wa have any problem with emwa, wa ya solve ẹ. Okay, wẹ, iran ni rre ẹvbo ebo, ya, any, honestly, a life, amen, am I loud there? Today is my first day on the, like, you get away, okay, amen, now, because when erha mwẹ ghẹ enogie ye ogbẹn sọ, iwe mi eso, iwe mo, vbe enogie a ru na, a ghi kpa, wẹ sẹ vbe love ẹ. I cannot just be satisfying everybody at the same time. You understand me? So, la wo wo, emwa ni rre ẹvbo ebo. Ebiri ni ma mu a, e ne kherhe. E police a mu wẹ sef, e fine last month, 1,200, iran mu mẹ vbe fine kẹkan. Avbe musicians na wẹ ghe na, my brother. Mọ ẹyan. Ọmọ rẹ gie ẹgbọsa. Ọmọ rẹ gie wa yare wa. Ọrọ, ọrọ. Request. Ọmọ wa dọmọ, ọmọ ni suwa, ni suwa, wa dọmọ ta. Ọmọ ya pa o, epa, epa, epa ni mẹ tuo rẹ, ni mẹ tuo rẹ ọmọ ye. Obosa, Obosa. Ẹ ọkpa nia, ẹ ọkpa nia, wa la wo. Ẹ wa la wo wo. Ẹ ma ọnu wa wa wi na na, wa wa. Epa, wẹ ni mẹ ye, a businessman hin. Wa kọlẹ ọmọ ike na, vbe nọ ni ma na na. Wẹ ni mẹ wa ye o. You go and apologize. Customer, a customer in the like, yes. Like, wa ghi book ẹ. Wa ghi book ẹ. Ọmọ ike. Wa ghi book ẹ. Wa ghi book ẹ. At all. Customer is always right. Ọmọ na apologize, eh? Ọmọ na apologize, eh? Mẹ ti dey sioko. Ah, ah, I beg you. Ikata bana wẹ ke una te ba rọrọpa, una te ba na gba fẹfẹfẹ. Na so mi so. In his own time. Ọkẹrẹ gbe na do fẹ bi all the whole mission you do ọkpa kẹkẹ do so la. Enogie, dọ yere ma mu ẹre, ọ ma to. Iya gọgọ wẹ, ọ gha rre ma vbe kẹkẹ advice ba wẹ. A ma miẹn ima rre evba, ne ọ gua ma gbe. Pride i gẹre ye sagbe ya nọ rre emwa, pride i gẹre ye sagbe. A ma miẹn ima rre evba, a ma ko bẹ, avbe Olita ne ọ te do huẹn ne okpia na rrọọ. Ẹ dẹdẹ uwẹ, wẹ i wa kere egbe ne ọ do, wa ladian as a musician. Ọni iran gu wẹ gu iwa, iran ma he tuẹ. Enogie o, Efa Enogie, igho wẹ ya pay ukpa na kẹkan, ne uwẹ ya guan na ukpa, igho ne uwẹ pay ukpa na kẹkan, emwa miẹn vbe month vbe owa. My brother. Wa tẹ vbe ukpa, ma tẹ vbe internet. Internet ye rre evba, ẹwu ne uwẹ yọ na, e cap ne uwẹ ye yọ na, avbe oyi ne uwẹ ya wo kẹkan. Iran miẹn vbe 2 months vbe owa, wa respect emwa, I like a respect. Like I said before, like I said before. Ebosa na, uwa tẹ ẹmwata. I love ni ma rre ẹvbo ebo rrie ni ma rre. Ọmọ tẹmwata wa nọ. Ẹmwẹ ni wa gbọn wa la wa. Because it's true. Because we dey share love with the Africa. We dey share love. We dey share love for them. Kẹkẹ ni a value ẹ. Ya re ala kishi ya gbe ma ni ya e. A wẹ nọkpa vẹ ayọn etọ ni ya wọ. A wẹ nọkpa, a wẹ ni ya. A wẹ fi ni ya ku, a ye de ticket ya la wa. Iran so wa, iran so ya te bọ nọ. Iran wẹ ma ru dẹ. Iran wẹ one room wa. Iran wẹ one room of ya. Wẹ ni ghe mẹ ni nọ pay ye one room, wẹ ni gọ pay. A wa ya pay 1 year. Wẹ ni wa ya pay 1 year vbe Nigeria. Epa, eri ye, a sẹ mẹ, a sẹ mẹ a do sọmọ gbe so, a sẹ mẹ a ke Nigeria re do. Imẹ book hotel nian. Ọ khama wẹ mu iran je wa, iwe no, no, no. Iye mi nọ si ẹ, iye ku ye nọ ta. Ima nọ ma so wa. Ọ wẹ three bedroom ọ ye, ọ wa do bo wa vbe na, ọ do si a ye wa, slave. Ọ na zuọ, ima ni. Ọtẹn mwẹ Obosa, wẹ sẹ, ima dọ yere emwa, de Guasa yere emwa. Ọ gha rhọban, ọ gha rhọban, ye vbọ. Umiẹn, vbene irẹn vbe je. Vbene irẹn vbe je, Guasa, wa tobọ uwa vbe họn, wa de uwa ni bun ma vbe họn, mẹ a vbe khama uwa wẹ, vbene ọ je ni, ẹ rrie emwa, he will never come. E pride i gẹre. No, no, who cares? Ọrẹ ọma. Umiẹn vbene wa je, vbene imẹ je. Do wẹ, I ke guan ye ẹmwẹ ọmwa. Gie ẹmwẹ ọba sẹ, ọ gbe ubi ye ra o, agbọn jẹ, ọ ma jẹ yin. Ẹmwata Osanobua ne ọ rre uwu ẹmwẹ na ma ya ta nẹ, Obosa ta ne ọ bun, emwa ni bun, emwa ni bun guan kan ẹnẹ sẹ. Wa miẹn emwa, ma, e musician ni ke Nigeria rre. Number one, ima vbe tọghe individual. Iran kue respect musician iran do vba vbe ẹvbo ebo ma wẹ, ma nẹ emwa kẹkan. Exactly. Musician ni ke Nigeria rre, ni bun respect musician iran do vba vbe ẹvbo ebo, a ma wẹ ima nẹ emwa kẹkan. Ne okaro vbọ, wa do ghẹ ẹre, u khama mwẹ wẹ ivbi gha kpa ro, ivbi one room ẹ da mwẹ. That's true. Rhunmwuda, egbe ọre, uwẹ kevbe gbolu, mẹ vbe ka gbolu khọ wẹ. Ẹ ni eni rhọkpa da mwẹ yeye. Ẹdo wẹ ne uwẹ zẹ na kẹkẹ mẹ wa ya wẹ wu wẹ. Authentic brother, authentic brother ye na big musician of Edo. Ẹdo. Ẹdo wẹ bo na da. Ọ ya lẹ iye, authentic ya lẹ iye kiku. Ado kpe bass ni ya. Ọ do arẹ wan, ọ do arẹ wan vbe. Ẹ do arẹ wan ni ya. Aye mu yi. At the end of the day. Aye mu yi ye. Gu mwẹ te emwi ọkpa ma wẹ, emwi ne uwa ya rẹn wẹ musician rre ẹvbo ebo, eh? Musician rre Nigeria respect iran. Vbene ọ ta ye, a mu uwẹ vbe musician ke Nigeria rre. Vbọ kere nọ ne uwẹ tie musician rre area ni, na mu uwẹ a dee ni. U ka host iran, wa la wo irri ẹvbo na, baba, wa la ẹtin uwa. Uwẹ kevbe rre sẹ vbe ọkhọke ne uwẹ a communicate with iran. Iran ya rẹn wẹ egbe ọmwa vberriọ na dee. Wa vbe rre ni, u vbe ru emwi ne ọ khẹke. Ima ọmwa ọ ye vbene eke ẹko vbe. Ẹ o, ekọ rre fian ni. Ekọ rre fian. Ọmwa vbe ye nọ kene ọmwa vbe ye. So, emwi na ya fẹ ne ima guan kan na. Ọghe ọmọ Ege Guasa, the only message I get for him, he should go apologize to that man and apologize to we that is living in diaspora. Exactly. No matter what, a mu ada diẹn gbe. Baba, ebu wẹ. You should apologize to the man and apologize to the diaspora people. Rhunmwuda, vbọzẹ ọ na apologize to the diaspora people. Okpia ni, okpia ni, danmwẹ, okpia ni, eh. I wa ka vbe ta ẹbẹ na wẹ, I ya ghe a prof, I ya ghe emwi hia ghẹ. Maybe emwa eso rrọọ, Ẹdo wẹ, ne ọ gbe ogie ya rrie ọdiọn, okiekie de ọ mobọ vbe do gbe. Maybe ugbe mwẹ ya popular. At the end of the day, ne ọ ma vbe sẹ vbe mẹ ọ do gbe ya popular. Mẹ gu yọ ni, dọmwadẹ ọ ghẹ gualọ eke ne ọ na miẹn fame ọghẹ. Ẹdo wẹ zẹ ni, Ẹdo wẹ zẹ ni, irẹn kene guan rre. So, ẹkemwikemwi ne dọmwadẹ ọ ghẹ ru vbe ẹdẹ nẹ na, ota ẹ i rẹn khọle. Mẹ khian kha vbe ẹdẹ nẹ na, wẹ ima ya. Baba, ikue yọ, baba, ikue yọ, baba, mẹ mwẹ problem, e problem mẹ wa mwẹ wẹ. Emwa ni rre ẹvbo ebo gu iran guan si. Obosa, Obosa. U miẹn vbene ima ya dee na, ma ni rre ẹvbo ebo na, ma rẹn usẹ ne ima sẹ vbe ẹvbo ebo. Ma vbe ya, ọtẹn ima kpata ban wẹ, ẹ i emwa ya ni rre ẹvbo ebo, Ẹ ọ bọ owa ne ọ mose vbe Nigeria. In Nigeria, ẹ ọ bọ owa vbe Edo State. I tell you truth and I bet with you. Deghẹ ẹvbo ebo, eh? As now, Benin for don become something else that you can never be. No be even village. Village is far away. Baba o, baba o, baba o. The crime rate will be high. Wẹ mi nọ. You can never bear it. It's unbearable. Era vbe Enogie. Wẹ ugbẹnso, ugbẹnso. Ya, emwa ghi ma wẹ, especially most of avbe iran na ni do a feel kpẹgie, avbe team na ni ye ni mu ẹre gbe otọ, especially team na ni khuo eso vbọ. Na miẹn wẹ egbe ma igba nian. Honestly, ẹghẹ ya ya rinmwian wa, wa lahọ. Pass through, una pass through, ẹyọ ma yi wa lahọ, wa ya gbẹdẹ, wa ya gbẹdẹ. Ẹ o, lahọ, mẹ kuọni, wẹ, Obosa, I kuọni, ọtẹn ima rhọkpa ma mu ẹre gbe otọ. Ọtẹn ima rhọkpa, ẹ o.